Сахабыт сирин биир саамай үчүгэй өр кэтэһиилээх мероприятиетыгар кэлэн эр хараххытынан көрөн, бу Таатта иһиригин уотугар ыалдьыттаан, дьонун-сэргэтин кытта билсэн, көрөн-сэргээн барбытыгар ыҥырабыт. Сутканы маһын кэллибит да, сутканы маһын курдук да. Оттон ханна дьаҕан иннилэр да кэннилэр да. Родился и жил легендарный герой якутского народа Василий Федоров Манчаары. Манчаары оонньуулара. Так, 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 так. Юбку продам за полторы, платье за две. Так, это платье за четыре. Нет, пять, шесть. А! Размещай, продавай, покупай. Үтүө күнүнэн доҕоттор! Бүгүн от ыйын иккис күнэ. Иккистэ. Аа, иккис күнэ. Аа, Дыгын оонньууларын түмүктээтибит. Икки күн сынньанан бараммыт, Ытык Күөлгэ Тааттаҕа айаннаатыбыт. Манчаарыга. Бу бүгүҥҥү биэриигэ эһиэхэ көрдөрүөхпүт айан суолун, айан вайбын, Манчаары алааһын уонна Ытык Күөлгэ хайдах тиийэн олохсуйарбытын. Бу биэриинэн биһиги чугаһатыахпытын баҕарабыт, бырааһынньыкпыт чугаһаан эрэрин уонна кырыктык тэрээһин түгэннэриттэн көрдөрүөхпүт. Ровно Даркалаахха айаннаан иһэммит, куораттан тахсан иһэммит доҕотторбутугар Сыдьаан проект партнердарыгар Айан транспортнай компанияҕа ыалдьыттаан аастыбыт. Түгэнэн туһанан кэпсиэхпин баҕарым, кинилэр наһаа үчүгэй иһиргэ тураллар. 50 лет советской армии. Холобура Даркалаахха грузку кэллэ, аны киирэн иһэн туораан хаалар. Киирэ сылдьахха. Айан транспортнай компания Россия алта куораттарыгар бэйэтэ эскалатордаах. Москваҕа, Екатеринбурга, Новосибирск, Владивосток, Нижний Бестях уонна Дьокуускай. Авиадоставка, автодоставка, ЖД уонна негабарит. Манна ПМ-ПМ-ПМ гыныахтара буолуохтар дии. А то манна тураран биэриэхтэрэ ба картинкалары. Ону этэрбин текстом пэм-пэм-пэм монтажка. Либо сим эту картинкаларын. Эһиги грузкутун түргэнник аҕалыахтара страховкалаах уонна самое главное республика ханнык баҕар улууһугар аҕалан биэрэллэр. Аян! Бардыт! Трассаҕа туттар көчүй. Айнаан иһэххэ туох буолла уол хайдаҕый диэбит курдук уонна быыллаах иһин буоллаҕына массыына бар да иннигэр эрийин диэн оһох иһин диэбит курдук таххан барыахха сөп уонна Кэстээччилэр Ангеликс Макска Хайа дьимни хайдаҕый инде курдук да инде Connect эмиэ бара турар саха дьонун кытта Оо киирэ турабыт четко Кыракый побус паром буолла Спиддин инибит Сэнэн бу Даркылаахха накопитель оҥорбуттара наһаа үчүгэй Урукку курдук буолбатах Урут Эрий. Это да. Хата мен өрүс уҥуоригин олорбот буоламмын ол чааһын үчүгэйдик билбэт этим. Но көрөөччүбүн да көрдөххө сиэри таһынан ба быһыы-майгы бөҕөтө буолааччы. Да били бары спирди хатылар, киси хатылар. Контрол суох, бэрээдэк суох буолан. Биирдэ түстүт. Эбэһэ, эбэбитин этэҥҥэ туораатыбыт. Бэл түргэн мааты кэлбит. Кыратык кытан ылбыт Гасист диэн буолар. Эбэбит кэлэтиин. Уу, уу олох түһэ иликти көрдөххө. Буолнай сытар. Алло. Алло. А, хайдаҕый? Хуол. Кураанах. Кураанах. Ээ, үчүгэй эбит дии. Кыараҕас дуу, куола киэҥ соҕус дуу? Аата биир суол. Биир суол барар. А, это имеется в виду крузак игин батар дуу или крузак баппат кыараҕас баҕайы дуу? Ээ, бу барда крузак уонна уазик бар. Ээ, чөккөй эбит. Ити биэригис туба дейбит. А, хөп, хорошо. Этэҥҥэ чочоона Манчаарыга көрсүөхпүт. Биһи бу заправканы иһин бараммыт тиийиэхпит. Туох эрэ диэн подписчиктарга этэҕин да бу видео уста сылдьабын. Оттон мэҥэ мэҥэ аатыттан оттон Манчаары улуу ээ күрэхтэһиитигэр оттон үчүгэй күрэхтэһии буолуон аастан диэн оттон баҕа санаабын. Этэҥҥэ барыта ааһан. Андриан Захаров. Мэ хаос. Чэ. Ол туһугар биһи үлэлии хамныһыттахпыт дии. Дьон көрдүн, биллин. Үчүгэй массыына. Этэҥҥэ Владивосток хайдах бэйэ? Владивостокка да? Оппа. Манна таарыйы уктаахты. Диэн этаҕын да ти? Аа, манна наһаа чугастык. Нара брат это. Şu bunu orta немергесин хаппатыы. Анна үөнтэн харыстанабыт. Заправканы кэллибит. Ана аяп картатынан төлүбүт. Выкладывайте, пожалуйста. Билигин Манчаара баһыгар тиийиэхпит эмиэ. Барда. Бөкөҕө кэллибит. Көрүҥ эрэ ол үөһэ истиэллэр дүөр Манчаары үрүҥ атынан көтүтэн иһэр. Доктор кэлэн эрэллэр дии. Билбэтим бэ. Испиттэн тахсан эрэр. Чоочо бай, Манчаары Баһылай курдук. Хоһооннор, кэпсээннэр, истибиппитин, оҕо дьон үөрэппиппитин тоҕо эрэ өйбүттэн кэлэн эрэллэр курдук. Тоҕотун билбэтим киһи атаан быһаарбат. Үчүгэй быһыт киһи сылдьыбыт. Аутентичнай баҕайы, былыргылыы баҕайы өтөхтөр, алаастар, элгээннэр көрөҕүт дии барытын. Наһаа үчүгэй. Сахабыт сирин айаҕата саамай кэрэ. Манчаары күлүүтэ кыргыттар куттарын долгутар. Саха сиэрин-туомунан алаадьынан күндүлүөхпүт. Элбэҕи көрбүт-истибит бэс, ытык бэс. Харамайдар кэлэн сиэн бардыннар диэн кыракый гына үллэрэн урдубут. Манчаары олорбут балаҕаны өтөҕүн билигин киирэн көрүөхпүт. Бу Аргылаах диэн сир. Аргылаах диэн алаас. Здесь в 1805 году родился и жил легендарный герой якутского народа Василий Федоров Манчары 1805-1870 года. Балаҕан аанын өйдөөн көрүн, ынах тигиитэ турар. Долбуур диэн буолар була да. Көмүлүөк оһох бүгүн бу кэлэ сылдьыбыттар. Мэҥэ Хаҥалас улууһун делегацията спортсменнар уонна бу көмүлүөк оһоҕу оттубуттар, ирдэрин аһаппыттар, күүс-көмө көрдөспүттэр. Бу манна өйдөөн көрдөххө бу чыыппаан бар, мас, туос, туус, быыбайка, саахар иһин барыта баар эбит дии. Билбэт комментарийга суруйаарын эрэ. Тоҕо эбитэ буолуой? Да оҕо уурар диэхпин баардым эрэ атын буолуо дии. Бу манна хос, бу хотон булла дии. Балаҕан хотону кытта бииргэ тураллар. Бу кыбыыта бу турар, кыбыы дэнэр батта. Манна оту уураллар, онон аттара аталлар. Үчүгэй баай эбит. Мачаары манна олорбут диэн 1800 сылларга олорбут диэтэххэ. 805 сыллаахха төрөөн баран олорбут диэтэххэ тухпайда. Үйэ нараа өттүгэр. А? Икки үйэ нараа өттүгэр да. Киһи хайыр. Сүрэ көтөҕүллэр диэбит курдук да легендабыт манна олорбут. Сыдьаан проект туһунан эһиэхэ кылгастык кэпсиэхпин баҕарабын. Сыдьаан проект диэн бу саха культуратын, саха менталитетын, саха обычайдарын, традицияларын көрдөрөр, иһитиннэрэр, үйэтитэр проект диэн. Сыдьаан диэн тылбааһа поколение диэн. Бэһис, алтыс, сэттис көлүөнэлэр диэн. Бу проект Манчаарыны эрэ сырдатар, кэпсиир буолбатах. Кини кэнэҕэски өссө атын проектарга эмиэ ылсыа диэммит биһиги эрэллээхпит. Ол курдук биһи хамаандабытын кылгастык билиһиннэрэр буоллахха, Камахана устар, монтажтыыр продакшн. Мин баларга төлөлөспүтүм уже ыраатта, үһүс сыла буолла. Ойуу студия, брендинг, логотип, брендбук игин оҥороллор. Бу Манчаарыга кинилэр СММ, бу рилстары игин оҥоруохтаахтар, видео-контент чаһын именно социальнай ситимнэргэ. Онтон проспект, проспект бу биһи эмиэ табаарыстарбыт буолар. Бу кинилэр Бу үчүгэй баайытык наклейканы распечаткалаан сыһыаран биэрбиттэрэ биһиэхэ бэйэлэрэ полиграфиянан дьарыктаналлар. Острог. Остроктары да бары эмиэ билэҕит. Кинилэр сахалыы таҥаһы бэйэлэрэ производстволаахтар, Дьокуускайга бааллар. Мин биэрибэр YouTube каналбар баар. Киирэҥҥит эмиэ көрүөххүтүн сөп. Бисэ таарыйа. Ону биһиэхэ эмиэ таҥастары оҥорон биэрбиттэрэ. Кэппэккэ турабын. Кимчик таҥаһын көрдөрүөҕүм. Үчүгэй баайы таҥастаах. Футболка, худи, ыстааны барытын оҥороллор. Ливонс дизайн. Бу мин доҕорум буолар уже ыраатта Геликс Макс, Итэҕэй бу сыдьаан логотиптарын игин бары барытын кини оҥорор. Ютубка обложкаларбын эмиэ барытын кини оҥорор. Ливонс Респект. Уонна Тэтим Music бу проекка биһиги кинини ыҥырбыппыт, кини үөрүүнэн сөбүлэспитэ. Кини туох буолар? Элбэх киинэ саунд дизайнын оҥорор. Киинэ эрэ буолбатах, клиптэр эмиэ. Ол иһин биһиги кинини ыҥырбыт. Уонна ырыаттан, ырыаһыттарга эмиэ маннык композитордаан биэрэр. Ырыа айар. Уонна партнердарбыт туһунан кэпсиэм. Улахан компаниялар ЕКТРУ, Утум Плюс, АЭП уонна транспортная компания Аян. Бу компанияларга биһи махтаныахпытын баҕарабыт. Бу Манчаарыбыт оонньууларын, Саха Олимпиадатын сырдатарбытыгар, күүс-көмө буолбуккутугар урутааччылар уонна тус бэйэм аатыттан өссө төгүл махтанабын. Бүччү бары кэлиэ. Уонна салгыы Ытык Күөлгэ айанаатыбыт Тааттаҕа. Көрсөмүн Бэт олоҕунан олорор да Оргууй усталлар Эйигин санамын Эйигин ахтамын Ыллырырыбын Майаттан Төҥүлүгэ быһылы суолунан таҕыстыбыт. Билигин чэйдиэхпит. Уонна алгыы айан бүтэрэр. Эһи алтаны алта аста. Киэһэ хаска тиийэрбит олор. Маннык съемкалыы-съемкалыы барыаппа. Уоҥҥа тиийбик чохонукка тиийэр инибит. Алло, Петр Егорович. Үтүө киэһэ, биһиги Чурапчыга кэллибит, айаннаан иһэбит. Биһиги бу хойутааллыбыт, аны били границаны уста-уста кэлиэхтээх аны Кыйыга хоно хаалааларбыт диэн толкуйдаатыбыт. Ону Кыйыга администрация через дьон булуоххун сөп да биһик кибит. Аха, махтал. Онтон эрийэр эбэтэр бассаапка уруйан биһэрди. Билигин сибээс тахсыан сөп. Дьэрэ. СХПК Чурапчы. Чурапчыга кэлэммит уоланчы. СХПК Чурапчы Здорово. Чурапчы кэнниттэн бу урукку алдьаммыт асфальт уола туох оҕус. Киһини түргэтэппэт аадьу бараҕын. Аны грейдер да туох да кыайбат. Ол иһин аадьу айанныыбыт. Бу куһаҕан бу участоктарын абырах тыаһыт дьаллар үчүгэй буолар ини успейдыыр успейдыахтара ону буолар күнүгэр бары кэлэллэригэр суол үчүгэй буолуо диэн эрэнэбит. Новгородов туга бу кэллэ дии. А, манна короче Новгородов туга бар. Памятнига бар, ол онно хаҥас диэки суолтан туораангыт көрүөххүтүн сөп. Наһаа үчүгэй, биһаас кыһы дьыыппыт кыбыһырыга туораабат инибит. Киирэн бэҕэ көрөрүҥ астык баҕайы вообще. Тохтооҥҥут хайаан даҕаны искитин көннөрөн атах атаххатыгар хаан ыытан иһин диэбит курдук. Ону үчүгэй маннык глазоктаах иһин ол глазогунан көрдөххүнэ уҥа көрдөххүнэ типа дьол иһин диэбит курдук да. Туох баар диэххитин сөп. Киирэн көрөөр. А? Ага. Бу Новгородов памятнигын аастым. Оттон эн ханна сылдьаҕын иннибэр ду кэннибэр ду? Мен болтоҕуна аастым бу. Таатта ыйга барар Ээ, сөп сөп. Биһи кыйыга тиийэн бүгүн хонуохтаахпыт. Төһө үчүгэй настроениялааххын Манчаары буолаары турарынан? Просто оҕой булаайы. Ханнык көрүҥү кэтэһэҕин, спорт көрүҥүн? Мен дьону таһар диэн онно биһиэнэ дьуолум Ээ, сөп сөп. Ханнык массыына сылдьаҕын? Бокса үлэ кэнниттэн ааҕыам. Айка. Итэҕэн бу биһи далбаатыахпыт. Рациялаах үчүгэй баҕайы уопсайынан. Улахан массыыналар эйэлэргэ. Мадьын спасибо үлэҕиннэ. Билэн булла, мадьыны батта. Ээ, сөп сөп. Оо, дьэ кырынсыбыта кэллибит тохтуохпут. Дьэ, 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 дьэ. Билигин тиийэҕи мустаах. Эп. Дэрэ, доҕоттор. Атта. Кыраныыссатыгар кэллибит. Олохтоох бириэмэ аҕыс аҥаар буолла. Үчүгэйинэ. Ото билигин алаадьылаан аһаппа сахалыы сиэринэн, сахалыы туомунан. Үчүгэй А, үчүгэй. Көрөрүм, тадынан көрөрүм. Просто, просто А, вот. Боксинг саха дьон баяннар маннык килейдэх. Элбэхпит маннык. Элбэхтэр да. Короче, бу приметный баяна килейка. Көр бу. Тииттэҕэ. Бокси шөйэ трассаҕа. Транспорт эмиэ баар. Иккис массыына бокси мечтай диибин. Арый даҕаны туох ол. Ити били иннэ бар бытта. Наһаа уһун буотах да бүүнэһэ. Оны били нар бампера дьонар проблемата да. Эйна жамбыта болу. Үс болар. Ити бар. Айылға тахсыбат буолла хашайба. Биир элбэх буолан тахсарга тема бар. Семене масна урошта бабайым. Ханаһа дьаҕаны чөрөп бэстэхпин. Бэстэхтэн да үс үс аҕар чаана. Бүгүн бу арыйбыта малана бакка. Чаҕардаан кимиэхэ даҕан? Раз видео. Кэлэн иһэр Манчаары онньуларынан Таатталуун олохтоохторун барыларын эҕэрдэлиибит. Уонна такси хакаста. Уонна Пятерка таксига хакаста. Пятерка такси. Кимиэхэ диити? Петяҕа. Петя Боппосов. Петя Боппосовка. Уол боларга. Олох американский вот мыкын баттайын. Көрүү бу. Заряженный Нива. А? Четкая идея. Да бу көлөһүн тутулуганы эйенен курдук. Э баччалахта. Размері. Айты ырласпын Хаска жабыт да. Да, да. Селфи. А, туякка. Раз барда да. Ота барда. Да. Да. Атаңа. Пока. Так, кирен лажылыққа жа. Границаны хаңардыбыттар. Үчей бабы бут. Но уруккуларын эмиэ хаалларбыттар дии. Бу бу эргэлэригин уруккулар быһалаах мин өйдүүрбүнэ. Ол эмиэ краскалаан биэрбиттэр. Ол реставрациялаан таһынан обшивкалаан биэрбиттэр. Хаддар манна сотору кэдэрбит буолуо аҕыйах күнүнэн кимчик. Вот көрсө. А, өйүн диэбиттэр да. Хаҥыл буор оҥорбуттар. Былааны сир аһатарбар били дьон бөҕө сылдьар сиригэр уурбакка арый туора уурааччыбын. Бу ас харамайдарга буоллаабат да. Аны харамайдар ол дьон бөҕө сылдьар сиригэр кэлэн билэ кэлэн атаан ылбаттар иһин ба. Атаак ол хаһаайыттар бааллар. Элиэ бөҕө. Көр ол. Көр ол. Биир укка хас элиэ олороруй? Алта элиэ олорор. Уонна быһаҥа оҥорбуттар дии. Манна дьаан көрдөхпүтүнэ дэриэбинэлэри хоруйдубуттаах улуһун. Бу арыйатыннык эттим дуу. Бытааттан нэһилиэгэ диэн сурукка Күөркуоттаах, Тыараһа, Уолба, Уус Амма, Харалдан, Алдан, Амма, Баайаҕа, Даайа Амма, Дьохсоҕон нэһилиэгэ, Дьүлэй, Игидэй, Октябрьскай, Орто Амма. Вдох. Шепот леса. Мгновение. Свет. Мы ищем место, где современность бережет традиции, где можно просто быть собой. В тишине якутских просторов сдержанный дизайн, продуманные детали, то самое чувство тепла среди вечной мерзлоты. Здесь мягкий свет встречает крепость камня, гармония простоты. Живи в своем ритме. Вдыхай свой север. Утум Плюс. Больше, чем просто дом. Быыл боҕото көрүҥ бу. Массыына ааста да быыл дьиикэй. Ото манна сылдьаллара була били. Ууну кутар массыына. Көрөр бу бэсэ кэллэ. Ударениета ханан түһэрин билбэтим. Бэрдери сүөппүтүн таҥан баран тэбиэлиибит. Хаддар билиэктэртэн бардым дии. Наһаа олордум күнү быһа. Хамнаныххына Максим, көрөн билэбин. Республика биллэр киһи. Сразу билэбин. Прокопий Турнин диэммин. Кыйы. Баһылык. Наһаа үчүгэй дии. Хас нэһилиэнньэлээҕи кыйы? Был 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 оҕотобун. Манна улааппытым трассаҕа дьэ кырдахпыттан быылы иһэн улааппыт киһи. Мин эмиэ бу киирэн иһэммин аһым бахана кыйы олохтоохторун. Ардах түһэрин ардах түһэрин кэтэһэрилэр дьоннорун. Ардах түстэҕинэ таҥас сууналлар этэ. Былтан хайааннар этэ. Кыдьык туох дии. Инник особенность буолла. Бу дойдум дойдум иһигэр Кэлэммин бу дьиэ туттаммын олохсуйан үлэлии хамныгы Э, арда техникэ биличчитинге. атын үлэлиэхтээх дьэ. Оскуола кэннэ бардаам дьэ. Үөрэххэ баран бараммын үөрэхпин бүтэрэ атын үлэлии дьэммин манна кэлэммин дьэ. Нэһилиэнньэ хай? Хэттэ үстэн тахса киһи. Э, илбэҥэ курдук. 731. Олороччу 603 тахса. Э, дуо. Аңара, это аңара 603 тахса. Нормально эбит. Шүйбит. Оскуола оҕото хаһый? Оскуола оҕото 100. Ровно 100. Чатоҕун түүнүн ааҕылкыма сүүһүнэн ааҕылааччар. 100. Десаппыт био. Те киирэхэй? Киирэ. Билайн диэн эҕэрдэ эбит бар Кыргыз саҕана өбүгэлэрбит 80 сорохтор 8-9 тиллэр 10 курдук тириинэн ынах тириитинэн. Оҕус тириитинэн улахан баа табык оҥороллор эбит. Барабан. Ол барабаннара маннык Дүҥүр курдук. Дүҥүр курдук. Оннук икки баҕана турарын манна сыһараллар эбит, онно хатаран бараннар ити үрэхтэр түһүүлэригэр туруораллар эбит. Хас да иһэринэн маннык туруораллар эбит. Онон анааттан аҕа туохтар иһэринэн түһэллэр былаатын аҕа уустар. Атын улуустан аҕа уустар түстэхтэринэ ол дүҥүрдэри хаайаллар эбит. Ону бэйэ-бэйэлэригэр манна хаайыллан-хаайыллан бэссэннэр сарсыарда дьыбарга Дьохсооҥҥо тиийэ иһиллэр үһү. Победаҕа тиийэ. Онтон быһа тыастаах тыараһалар диэн ааттаахпыт. Ээ, ол иһин тыараһа диэн. Ол иһин тыараһа, тыастаах тыараһа диэн. Дьэ биллибит. Тыараһа диэн историята. Бу Тыараһа нэһилиэгэр Өксөкүлээх Өлөксөй биир сааһыттан 9 сааһыгар дылы эбэлээх эһэтигэр иитиллибитэ. Бу эһэтэ Ньукулай, эбээтэ Ирина. Бу сквер муннугар бу манна өтөхтөрө баар этэ. Бу манна кини олоҥхоһуттар сыҥахтарын анныгар олорон олоҥхону уже барытын үөрэтэн, сахалыы иитиллэн бу эһэтэ үөрэхтээх киһи эбит. Ол туохтара төрүттүчүлэрэ барыта баар. Ол буруллан турар. Онтон онно алаас баар дии, оҕо куйуурдуу турара диэн. Оҕо куйуурдуу турара ол ол Ойуунскай алааһын таһыгар турар. Ойуунскай бэйэтэ оҕо сылдьан куйуурдаабытын памятнига бу. Хоһоонноро онно тойдоро барыта баар дии. Үөрэхтээх киһи эбит. Үөрэхтээх киһи бу мантан бу мантан 9 сааһыттан Чурапчыга үөрэххэ киллэрэр. Сыархаҕа атынан состорон илдьэ. Барарыгар уже ааҕар суруйар буолбаппыт. Тоҕо син үөрэххэ тардыһаанын мантан аҕалар. Эһээтэ аҕалаабыт. Эһээтэ аҕалар. Эбит. Үөрэхтээх киһи. Нуучча бааһынай киһи. Акон Ньукулай диэн эбит. Көрөн эрэ бу. Өксөкүлээх Өлөксөй. Өксөкүлээх Өлөксөй. Хабаакыттар диэн. Өлөөһөлөр диэн. Чурапчыга эмиэ бааллар барда хабаакыттар да. Өлөөһөлөр ныргы бахтар. По всей республике. Былырыын массыынабар акустикатын саҥардыбытым. Ол эбэтэр бу ааҥҥа турар акустикаларга Уралы турарбыппыт. Аллара подсидение сабвуфер бар, кыракый маннык үчүгэй баар сиденье анныгар киирээҕилэр. Уонна бу үөһээ пищалкалары турбуппут, ол эбэтэр высокие частоты. Олох кэмсиммэппин маннык турарбыппыттан. Уонна бу TS, TS CC3 2К диэн. Олох кэмсиммэппин бу туруортарбыппыттан. Айаҥҥа киһи үчүгэй ырыалаах, качественный музыкалаах айанныыра хаама үчүгэй. Уонна комфорту, удобствоны, айаны кини киэргэтэр. Онон эһиэхэ сүбэлиэхпин баҕарабын. 100 магнитолларга эһиги эмиэ массыынаҕытын музыкалаан, акустикалаан, айаҥҥыт сымнаҕас уонна алгыстаах буоллун диэн баҕа санаабын этэбин. Кыллар мунньахтара диэбит курдук баар этэ. Ол кэпсээнтэн кэпсээҥҥэ бу буттар. Ити көтөдөр мөккөрдөрө кэпсээҥҥэ анаммыт памятниктан итинэн туораатаххытына Ойуунускай олорбут өтөҕөр бараҕыт. Балаҕана гин баар. Ну, трассаттан 4-5 километр диэтилэр. Биһиги онно барбатыбыт. Бириэмэбит ыгым соҕус буолан, билигин Ытык Күөлгэ успейдыахтаахпыт. Ол иһин баҕар бэйэмэлээх буоллаххытына инньэ туору сылдьыаххытын сөп. Киирэҥҥит көрөн, алаадьы ууран, Ойуунускай олорбут сирин кытта билсиэххитин сөп. Ити курдук information. Ойуунускай кэпсээнин оҕо сылдьан аахпыт буолуохтааххыт. Онно анана памятник оҕо куйуурдуу турара. Бу манна куйуурдаабыт диэн кэпсииллэр. Хаттыгыдык бөҕөтө, хаттыгыдыктар уһулар ээ. Кулунчааталар бугун. Кэннигэр халлаан күөх массыына баран иһэн. Бурҕаһаатын да. Аа, тобу кэннигиттэн быылы сиэн иһэбин. Гаастаары дьонун бытаары. Махтаал. Рация туһата доҕоттор. Кэпсэтэҥҥит эһиги хатаан сиппэт массыынаҕытын кытта улахан массыыналарга рациялаах буоллар дии. Таксистарга бытааран иһин биэрэллэр. Махтал улахан этэҥҥэ сымнаҕас айаны. Optim Travel диэн пункта бэйэтигэр баар удобнай баҕайы мантан дьэ холбугут, мантан дьараараҕыт били улахан коммутаторыгар тиийэн арааппакка бартан мантан громко син настройка канала барта маннаҕа имба вещь Дьохсоҕоҥҥо кэллибит Боробул Дьохсоҕон нэһилиэгэ Сукканы баһын кэллибит да, сукканы баһын курдук да. Аа, бу үчүгэй быастайыллан олбут да. Манна да съемнуохпут. Кырдык көдөрөр күнчүк. Э, уол оҕото. Хайыр кыһы үөрдэ баран иһэр да? Оҕолор, волонтердар, үлэһиттэр. Движуха буота, движуха буота, дворец спорта. Наһаа буолбут Үнүр кэлэ сылдьыбыппытынааҕар вообще небо и земля буолбут эбит. Чөккө чөккө. Бу көрдөххө лицей турар. Аҥас диэки аҕа тутулларда. Кулаковская уулуссанан элээрдии. Так, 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 так. Так, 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 так. Хайдах турбут киһи. Дьэбитэ кэллибит, билигин киирэн көрдөрүөхпүт. Урумпур. Эксперт телекомнар оонньуу генеральный спонсордары буоллар. Ону таһынан биэрэбитигэр эмиэ утары бараннар көмөлөһөннөр биһиэхэ интернет тураран эрэллэр. Биһи снимайдаабы дьиэлиир. Онно инспектор улахан махтал бу ыраас кэлээппитин уже тураран эрэр интернеппитин. Ытык Күөлгэ кэлэммит суунан тарааннаан баттах суунан бытык көрүнэн ийэ курдук да бэттэх кэлэн ыллыбыт. Уонна салгыы съемкаларбытын устубутун үлэбитин үлэлии бардыбыт. Билигин бу дьон бөҕөтө үлэлии сылдьарын бары көрөбүт. Бары субботник. Оонньууларга бэлэмнэнии кытаанахтык бара турар. Бу дии бу. Четко барга дьаллар дии. Типа, на набережной. О, это дьаллар. Красавчики. Репетиция бөҕө. Уу, көрүҥ эрэ. Барыта элиэ доҕоттор. Музейга кэллибит, Хадаайа музейга. Бу барыта улахан бу территория. Оннук бара турар. Чө балаҕаннардаах, киһи кайфуйдур, кайфуйдур эрэ. Ким диэн ааттаах эри местнаһа? Бу дьиҥинэн Хадаайа музейа диэн буолар. Норуокка биллэринэн. Оо, күрүө кытыытынан Амматтан кэлэр үрүйэ Тааттаҕа кэлэн түһэр. Дьиҥинэн сирин аата бүтүннүүтэ Хадаайа диэн ааттанар. Ити уҥуоргу өттүгэр ыһыах, улуус ыһыахтыыр сирэ иҥинэ барыта киирсэр. Народнай ааппыт Хадаайа музейа диэн эмиэ ааппыт, ата юридическай ааппыт дьиҥинэн атын буолаа дии. Ытык-Күөлский литературно-художественный музей-заповедник Таатта диэн. Ол диэххэ бу үс суруйааччыларбыт основном бу литератураны төрүттээбит улуу дьоммут олорбут дьиэлэрэ-уоттара, онон кинилэр ааттарын үйэтитэр материал музейбыт фондатыгар күн бүгүн ыла мунньуллар. Кэккэ үлэлэр бара тураллар. Палаточный городок итинэн былаанныыбыт. Иннэ бэйэтэ туспа стоянкалаах буолар. Кэлбит ыалдьыттарбытын итинэн бэйэлэрэ отдельно входом сылдьаллар. Бу центральный Бөттүнэн вход бар буолар дуу, не забордаах дуу? Итиннэ входтаах. Но музей территорията киирбэттэр. Киирэ, киирэллэр. Киирэллэр. Киирэ гынан. Бу холобур биһиэхэ билигин РПГ-лар олороллор дии. Режиссерская постановочная группа культуры иһинэн. Аламаннах да. Игорь Манчаары. Олору бу манна туспа биригээдэнэн түһэн олороллор. Кинилэр итиннэ туспа сылдьаллар эмиэ. Олору кытта эмиэ ити палаточный городок итинэн буолуохтаах. Это душевой им бартон Душевой им бартиннен хааччыйан бэлэмнээн турар. Там минимальный требование толору хатаабыппыт ити душ, хозяйственный уу. Оттон наада булаҕына бу иһэр муус уута боростуой гынан муус уутун бэлэмнээбиттэр эмиэ. Бэйэбит ыалдьыттарбыт эрдиэни. Уонна туох 9 числа биһиэхэ манна массовай молодежный мероприятиелээхпит. Туох диэн буолар стендап диэн буолар да? Ведущийдар. Липанчик. Алеша Пономарев. Бу биир дойдулаахпыт Пономарев Алеша диэн уол кэлиэхтээх. Напарнигын кытта уонна эмиэ биир ыччакка популярный диджей. Ким диэбитэ? Долун диэбитэ. Ким эрэ диэн диджей да. Ону киэһэ чөлү. Ханна буолар холору буолар буоллаҕына маны сыана көрбөппүн дии. Ол онно кыра сыаналаахпыт. Ээ. Манна ааспыт сылларга ти 15 сыллаах выпустар. Биһиэхэ бэлэхтээн тураллар. Бу республика выпустарын түмсүүтэ. Биһиэхэ итиннэ кыракый эргэ ыһынабытын көтүрэн бараннар тэттик сыана оҥорбуттара массовай мероприятиелэрбитигэр сыана оҥороннор кыһынын түгэнинэн туһанан ити выпустарга улахан музей аатыттан махталбытын тиэрдэбит. Настроение хайдаҕай? Настроение Олохтоохтор настроениелара. Бу үлэ накала дах барыбы даҕаны өрө көтөҕүллүүлээхтик Манчаары диэн оттон все-таки хака олимпиадата улаали спорт национальнай күрэстэригэр онон эппиэтинэһэ этэргэ дылы Таатта колыбель культура диэн Якутская культура диэн ааттыыллар инньэ гынан оттон биһиги биһиэхэ оһуоба улахан эппиэтинэстээх мероприятие буолла эбит. Оннук тыллаах. Оттон ыалдьыттарбытыгар баҕарыам этэ бу Сахабыт сирин биир саамай үчүгэй өр кэтэһиилээх мероприятиетыгар кэлэн эт хараххытынан көрөн бу Таатта иһирин уотугар ыалдьыттаан дьонун-сэргэтин кытта билсэн бу маннык культурнай объектарын, спортивнай объектарын саҥа тутуулары бу биһиги дьоммут-сэргэбит кыһамньыларынан правительствот көмөтүнэн үлэҕэ киирбит улахан баараҕай объектарбытын көрөн сэргээн бараргытыгар ыҥырабыт. Окси, Манчаары, көрүҥ, Манчаары буолара 5 күн хаалла, доҕоттор. 5 күн, потом биэрии тахсар диэри уже аайы хаалар. Дьиэ арендалыы кэлии. Аха, бу манна олоробут дии. Ээ, да. Аха, билисибиэттэрбит ити тураллар. Ээ. Билин биэригинэ хатаалыы бардыбыт. Да. Хайдахаты? Кырачааннаах сылдьаҕыт? Аха. Биир вообще көһөн кэллибит көлгө. Э, вообще дии, куораттан да? Аха. Ээ, отон ара бизнестер оннук ман Пока хаалла. үлэлии турар. Атын удаленно, ага. Аа. Наһаа жестко руку буду Ээ, сөп сөп. Ытык кэлэммит биэригин ахтаалыыр дьыбыт, көрөр дьыбыт локациялары хасын хасырдаттан эрдэтин устуохпут. Именно тур биэриитигэр билигин бэлэмнэнии курдук. Съемкаҕа эмиэ бэлэмнэнии наада. Локациялар көрөн үөрэтэн хайдах устуохха сөбүй кыраһыабайдык, аны презентабельнайдык. Бу көрдөхпүтүнэ репетиция бөҕөтө буола турар стадиоҥҥа Дьулуруйар Ньургун Боотур диэн стадион. Абыс саҥа. Мондо покрытиела резината. Антиари быһаарсар оҕус киһиттэн ииттигит. Кружкатын куппута дьааспыкка хуоте. Аспыкка просто газоннар ыһытар этэ. Така, убай көтөбү онтон. Така. Та то тоҕунда. Хахты олорор дии. Туох дии? Амир хахты олорор дии. Амир хахты олорор дии. Бу Ефимов Леха кэргэнин дьонугар кэлэ сылдьабыт. Онно наар сылдьабыт биһи. Ыалдьыттыыбыт. Уже доҕотторбут кэллэхпит бардахпыт аай. Билигин ужиннахпыт. Бу Таатта ыалдьытым саҕыала. Күндү остуола эйиэхэ анаан. Олох даҕаны урум туруустубакка сылдьар эбиппит. Бу курдук квартиркабыт. Бу манна хостоохпут. Монтуор колдов курдук баар. Э? Онно хос бар. Манна монтажердар олороллор ол эрэдэхэ. Балконнаах айын онно кондиционер алан пуф холбаайахпыт. Остуол бу баар. Прихожкабыт химмээники. Так. Туалет, душевой. Кимчидзони хоһох, балконна айын. Кухня, стиралка. Тоҕо маны барытын көрдөрөбүн диэ. Холодильник, морозильник, тоҕо удобство, маннык удобство хаһан даҕаны кэлэн үлэлиирбит диэбит. Онно мен хоһом. Хаһан эрэ директорскайга бу бэдьиэстээххэ э маннык оскуолаҕа ханна эрэ кабинекка билигин бу квартиралаахпыт индия курдук манна үчүгэй көстүү ытык күөлэ вау золотой закат золотой час индия курдук золотой час интернет золотой закат Түмүккэ өссө төгүл ханатан ылыахпын баҕарабын күндү хуртааччыларбар. Били оонньууларга спартакиадаан кэллэххинэ киһи маннык тута сылдьан программатын көрбөт, туох ханна буолара биллибэт, хааскаҕа сылдьыбыта, ханна эрэ баар этэ диэн көрдүүргэ ыарахан буолааччы. Онон сиэттэрэн биһи эһиэхэ анаан еще бобулокунот оҥордубут. Бу манна хас күрэс программата ханнык күҥҥэ хас чааска буолара уонна Ытык Күөл картата Сөбүлүүр спортсменнаргытыттан автограф ылыаххытын сөп, Манчаарыга сылдьыбыт мүччүргэннээх ырыаларгытын заметкаҕа хаалларыаххытын сөп. Программа кытыытыгар биһиги туспа балаһа хааллардыбыт. Бу манна эмиэ бэйэҕэ санааларгытын хаалларар курдук. Уонна айаннаан кэлэн иһээччилэргэ анаан биһи Алгыстаах Таатта диэн маршрут туристическай оҥордубут. Бу манна Чөркөөх музейыгар уонна атын даҕаны ытык сирдэргэ киһиги таарыйан ааһаргытын умнубаккыт гына. Чек-лист диэн эмиэ интэриэһинэй бар. Бу манна урукку доҕотторбун көрүстүм, кимниин эрэ селфилаатым миҥин диэн чабагалочка туруоруккутун сөп. Уонна бу бу блокнот эһиэхэ Манчаары оонньууларын хаһан даҕаны умнубат гына үйэлэргэ саныы сылдьарга өйдөбүнньүк буолуо диэн эрэннэрэбит. Таатта олохтоохтору олох күнүн ахсын субботник, үлэ, Манчаары оонньууларыгар утумнаахтык күүстээх күүскэ бэлэмнэнэ сылдьалларын көрдүбүт. Объектар игин маны тутулла ремоннана сылдьаллар. Ону барытын эһиэхэ көрдөрбөтүбүт. Тоҕо диэтэ аныгыскы биэриигэ тур көрдөрүөхпүт. Тур, ол эбэтэр ол турга киириэҕэ ханнык объектарга, ханнык күрэхтэһии, хаһыс чыһылаҕа буоларын барытын көрдөрүөхпүт. Аҕыйах мүнүүтэлээх буолара буолуо, чэ 15 сүүрбэгин. Онно барыта информативный соҕус биэриини бэлэмнии сылдьабыт. Сыдьаан социальнай ситимнэригэр баһаалыста суруйтарын, телеграм-каналга хайаан да суруйтарыҥ диэн ыҥырыахпын баҕарабын. Тоҕо диэтэр, күн аайы биһиги розыгрыш оҥоруохпут. Ол розыгрыш эппиэттэрин телеграм-каналынан эрэ ылынабыт. Быйыл биһиги хамаандабытыгар хаһааҥҥытааҕар да элбэх маннык спортивнай оонньууларга спартакиадаҕа маннык Манчаары оонньууларга хаһан да элбэх буолан устар иликпин. Тиһигин Манчаары оонньууларын икки эрэ буолан устубут бэрдиэстээххэ. Мин онно монтажер диэбиккитэ. Онтон спортивнай оонньууларга Бороҕоҥҥо үс буолан үлэлээбиппит. Онтон быйыл кэлэн 12-бит тукаспыт да. Икки монтажер, үс, үс, үс оператор, project manager, мин эмиэ төрдүс оператор курдук буолуом була дии. Уонна бу социальнай ситимнэрбитин эмиэ курируйдуур ойуу студио уонна биһиэхэ биһиэхэ илиэтэх буолуохтара уонна вообще бу команда үлэтигэр эмиэ кыттыһыахтара Утум плюс командата ити курдук бу маннык миэхэ үчүгэй опыт буолар дии саныыбын маннык киэҥ команданан элбэх компаниялар буолан үлэлээн көрөһүн тоҕо диэтэр хаачыстыба үчүгэй буоларыгар хамаанда иһин биир күүстээҕиттэн тутулуктаах. Онон мин хамаандабар сүрдээҕин эрэнэбин. Хамаандам барытын бу көрө сылдьар, биэриибин эмиэ көрөр. Онон эрдэттэн бу биэриибитигэр эмиэ туруктанан тураммын сурутааччыларым уонна бэйэм ааппытыттан хамаандабар күүскэ уотта биэриэххэйин, лайкты туруоруоххайын уонна аныгыскы биэриилэргэ көрсүөххэ диэри Манчаары оонньууларыгар көрсүөхпүт.